Zanim zaczniemy, to chciałbym Was zaprosić do subskrypcji kanału, żeby mógł się rozwijać. Pamiętajcie, że wszystko co tutaj robię jest za darmo, nic nie sprzedaję, żadnych kursów płatnych ani dostępów. Jeżeli chcecie, to jedyna forma wsparcia kanału to danie jakiegoś lajka czy komentarza pod filmami. Druga opcja wsparcia jest to rejestracja w jakimś propie i wykupienie konta z mojego linka. Wtedy dorzucacie taką cegiełkę do ogólnej puli, z której następnie będą losowane konta tutaj na Discordzie, oczywiście w pełni za darmo. Czyli cała kasa z afilacji wróci do Was w postaci takich rozdań giveaways. Oczywiście wszystko będzie za darmo, transparentnie. Wszystkie informacje znajdziecie również pod filmem w opisie. A teraz przejdźmy do materiału. Dobra, ruszamy z kolejną sesją. 21 października dzisiaj. Robimy krótkie przygotowanie, wstęp do tradingu, czyli taką jakby naszą codzienną rutynę. No i co, mamy 15 minut do otwarcia i będziemy ruszać. Wtedy nastawiać się na jakiś kierunek. Na początku pokażę Wam plik, z którego korzystamy, zarówno na Discordzie, jak i w Trade Roomie. Jest to jakby zbiór kilkunastu lat mojego doświadczenia, zebrane jakby w jedno. Mamy tutaj reguły, wszystkie wejścia, pozycje, reguły takich, których ja na co dzień przestrzegam, reguły sesyjne, checklista i tak dalej, wykresy, dziennik. Polecam to każdemu sobie przejrzeć. Na Discordzie jest to dostępne. Setupy, przydatne strony, 10 tików, symulacja, to możecie sobie wszystko zobaczyć. Natomiast to też będzie zmieniane troszkę, bo moja strategia ewoluowała i został mi tylko praktycznie do poprawienia ten plik. Reszta wszystko, materiały wideo i tak dalej są dograne, natomiast ten plik został do poprawienia jeszcze. Jeżeli chcecie dostać się na Discord, to zapraszam do napisania maila bez stoplossa @gmail.com, oczywiście bez stoplossa przez 2s, tak jak się pisze. I tam napiszcie po prostu, że jesteście zainteresowani dołączeniem do grupy i dostaniecie zaproszenie wraz z warunkami, jakie trzeba spełnić. Oczywiście to nic strasznego, po prostu wymagamy na grupie imienia i nazwiska i w zasadzie to jest to wszystko. Więc przejdźmy sobie od razu, jak wiecie z moich poprzednich materiałów, przechodzimy od razu do checklisty i sprawdzamy newsy na dzisiaj. Korzystamy z dowolnego kalendarza, jaki tam sobie wymarzycie. Na dzisiaj nie widzę nic ciekawego. Jeżeli chodzi o newsy, to toleruję tylko te najważniejsze. O newsach też będzie materiał na kanale. Sprawdzamy wolumen. Jeżeli chodzi o wolumen, korzystam z takiego narzędzia jak Market Analyzer. I dzisiaj widzę, że ten wolumen nie wygląda zbyt dobrze. Bo jest prawie otwarcie, a na S&P jest bieda. 134 tysiące w porównaniu do ostatniego tygodnia, gdzie było 300 tysięcy, 250 to jest bieda. Więc docelowo te ruchy mogą być szarpane dzisiaj. Nie będzie po prostu kasy na rynku i ta cena nie będzie trzymana. Może być albo range, albo może być ta cena bardzo podatna na różnego rodzaju manipulacje, ponieważ spychanie ceny będzie wymagało mniejszych nakładów kapitałowych. Odpalamy wykresy posiłkowe, czyli tak jak wiecie już z poprzednich materiałów powinniście wiedzieć, czyli QQQ, SPY, tak, w zależności co handlujecie, ETF-y i tak dalej. Wszystkie wykresy indeks dolara i wszystko co Wam może pomóc, jeżeli chodzi o rozgrywanie indeksu, bo ja tylko się skupiam na indeksach, czyli Nasdaq, S&P i można powiedzieć, że tylko to handluję. Głównie ustawiamy alarmy i po prostu tam 5-10 minut przed newsem ustawiacie sobie taki alarm. Ja korzystam z alarm clocka, również to wszystko możecie pobrać na Discordzie. Sprawdzić połączenie i sprzęt, czyli wiadomo, przed tym jak siadacie do tradingu, no to sprawdzacie sobie połączenie internetowe, czy wszystko jest git, może trzeba router zresetować, może coś na kablu, nie tak. Miałem takie sytuacje, także polecam się z tym zaznajomić i sprawiać to za każdym razem. Ja dodatkowo korzystam, mam taką wbudowaną wtyczkę do Market Analyzera. Ona mi pokazuje tutaj lagi, zobaczcie. W tym miejscu, gdzie teraz myszką pokazuję, jest tam niecała sekunda opóźnienia, więc to jest ok, ale bywał czas bez tego narzędzia, gdzie miałem 5-6 sekund. Później się zorientowałem, że mam takie opóźnienia, nawet o tym nie wiedziałem, więc to jest docelowo bardzo pomocne. Przygotować dziennik lub program do nagrywania sesji. Ja korzystam oczywiście z nagrywania, ponieważ i tak zazwyczaj nagrywam te sesje gdzieś, wrzucam czy na Discord, czy na YouTube'a, więc nagrywam te sesje, później sobie przycinam tylko tam, gdzie są zagrania i weryfikuję to na bieżąco. Dodatkowo mam takie jakby przyzwyczajenie, że sobie drukuję wykres z całego dnia i tam mam pozaznaczone zagrania. Na koniec to robię
i weryfikuję sobie albo na końcu dnia, czyli tam przed spaniem już sobie siadam do tego, opisuję wszystko, lub następnego dnia sobie rano do kawy czy coś siadam po prostu i weryfikuję te moje poczynania giełdowe. I teraz przygotować plan rozegrania przy pomocy wczorajszych notatek, czyli chodzi tu głównie o te błędy właśnie, które popełniliście wczoraj, żeby mieć to na bieżąco, brać to pod uwagę i dzisiaj starać się wyeliminować, kolejnego dnia wyeliminować te błędy po prostu. Przy pomocy wczorajszych notatek oczywiście nie da się jakby zrobić analizy żadnej, bo dzisiaj jest nowy dzień, nowe możliwości, wykres w całkiem innym miejscu i tak dalej. Natomiast warto sobie przypomnieć, co było wczoraj ze względu na kluczowe poziomy, które utkwią Wam w głowie. To jest bardzo na pewno przydatne. I dobra, skoro mamy to obcykane, wszystko ogarnęliśmy, no to teraz przechodzimy sobie na D1. Zobaczymy, co tutaj prawie piszczy. No i tak, D1, czyli po staremu nic się nie zmienia, jeżeli chodzi o moją analizę, czyli poziom 26 000 musi być przetestowany według mnie. Tak, mieliśmy 25 000, znaczy on gdzieś tu jest, 25 000 i wokół tego poziomu teraz się wytworzył jakiś tam range, czyli tutaj moim zdaniem jest po prostu zbierany kapitał, żeby ruszyć w którąś stronę. Więc przy takim trendzie, który mamy teraz do czynienia, ja oczekuję tego, że będzie ruszone w górę, a nie w dół. I tym bardziej mówi mi o tym tutaj mam parę wskazówek na wykresie, czyli tak, mamy jedną wskazówkę, mamy drugą wskazówkę i tu mamy 3 wskazówki. Są to oczywiście knoty, które wyciągają cenę, czyli to korekta, to tutaj widać, że bardzo mocno kupujący wyciągają cenę. Zobaczcie teraz, jak był ten mocny zjazd w piątek. Zobaczcie znowu, co się dzieje. Mocne wyciąganie, więc to sugeruje bardzo silny trend wzrostowy. Nie ma to walczyć z trendem wzrostowym. Natomiast jedyna przesłanka, którą ja tu widzę z jedynki, jest to gap. W tych okolicach, okolice 25 000. Czy wykres teraz by mógł zweryfikować tego gapa po tej świeczce? No nie sądzę, po tej zielonej. To mocno wzrostowa świeczka. Natomiast kiedy wezmą tutaj all time high, wykres pójdzie tu stop lossy popękają w tym miejscu wszystkie, to wtedy może być mocna zawrotka, przetestowanie tutaj tego gapa, ściągnięcie tego knota, bo tu też są stop lossy, czyli kolejna pułapka i wtedy ewentualnie znowu w górę. To jest taka moja rozkmina wokół poziomów, w których tam się po których cena się porusza. No i tak, na tą chwilę oczywiście chciałbym rozegrać potwierdzenie all time high. Przechodzimy na H4. Wiadomo, że tutaj będzie mocna walka, więc nie ma co się dziwić, jak oni tu pobalansują, ewentualnie zejdą jeszcze niżej i wtedy dopiero nabiorą mocy, żeby zebrać to w kierunku wzrostowym. Przechodzimy na H1. Z H1 widzimy już tutaj troszkę inny temat, ponieważ no już tutaj nie wygląda to tak jakby mocno wzrostowo. Oczywiście ten impuls sugeruje to, że będzie tutaj potwierdzany, natomiast zobaczcie, jak cena sobie krąży. Mamy tutaj range, więc jesteśmy w górnych poziomach range, a więc z górnych poziomów range ja oczekuję tego, że rynek będzie wracał do równowagi, czyli do range'u tutaj. Będzie testował te tutaj poziomy 25 000. Możliwe, że znowu 25 000. Więc docelowo niekoniecznie tutaj będzie all time high w tym miejscu, tylko po prostu może być tutaj setup jakiś odwrócenia, tak? Czyli może być setup tego typu, że po prostu będzie testowane, być może, bo to jest potężny poziom poprzedni high, poprzedniego tygodnia. Tutaj mamy jakieś fajne miejsce do wybicia stop lossów i mamy jeszcze kolejny close z poprzedniego, z przedwczoraj, tak? Czyli sprzed 2 dni close i to może być testowane w ten sposób teraz. Natomiast dalej to jest tylko korekta i nie napalałbym się tutaj na duże jakieś zarobki, tylko raczej małe ryzyko, 1/4 ryzyka i rozgrywanie tego lub tego, tak? Ale to dosłownie na małym ryzyku, z krótkim stop lossem, żeby tutaj się w nic nie wpierdzielić i lepiej rozgrywać później longi zgodnie z trendem, niż tutaj świrować coś na odwróceniu trendu. Chwilowym odwróceniu trendu, bo to raczej na dłużej nic z tego nie będzie. Skoro to mamy, przechodzimy sobie na M10, M5, M15, co wolicie. Dzisiaj z M10 sobie popatrzymy, co tu wychodzi. No dobra, no i tak, mamy jakiś tutaj kanał spadkowy. Tutaj jest jakiś range, można go zaznaczyć, ja go widzę, ja go nie zaznaczam, bo ja po prostu widzę. Tutaj jest wolumen, point of control, czyli wokół point of control nic mnie tu nie zaskoczyło, jest jakiś range, czyli to jest taka strefa równowagi tutaj.
Może być taka sytuacja, że będzie wychodzone dołem, tak? Może nawet tutaj gdzieś niżej i znowu później testowane poziomy point of control w ten sposób. Natomiast trend dnia pokazuje, że logicznie by się było tutaj zebrać na jakiegoś shorta. Ale zobaczymy, co nam otwarcie pokaże. Widać też fajny setup. Raz, dwa, dwie próby. Wsparcie na linii. Ładna świeczka jakby się pojawiła. Testowanie tu. Testowanie gapa. High. I tutaj tego knota, tak? Czyli na longi jest dużo więcej do ściągnięcia i fajnych targetów niż na shorty. Więc jeżeli chodzi o to, to myślę, że tutaj będzie wszystko. Mogę sobie zaznaczyć jeszcze takie dwa poziomy. To będzie mnie ciekawiło teraz na wykresie. Dobra, i tutaj mogę sobie zaznaczyć, żeby mi tu nic nie wypadło z głowy, na co trzeba zwracać uwagę. Dobra. Ok, czyli tak. Oczywiście ten poziom dzisiejszy, najniższy poziom będzie przyciągał cenę i close wczorajszego dnia będzie przyciągał cenę. I teraz zobaczymy, co się wydarzy na mniejszym interwale, ponieważ co prawda jest tu close, ale ten dystans nie jest zbyt duży, więc nie zdziwiłbym się, gdyby otwarcie nam zaraz pokazało jeszcze w dół i wtedy ten gap będzie troszkę miał do nadrobienia i wtedy warto by było szukać longów, według mojej opinii. W tej chwili longów nie chciałbym szukać, poczekałbym sobie na shorty. Shortów bym nie rozgrywał, poczekałbym sobie, jak się tutaj powybijają fajnie, no to wtedy po wzięciu tutaj tych poziomów na niższych poziomach chciałbym rozgrywać longi. W ten sposób dzisiaj bym do tego podchodził, kiedy longi bez korekty, jak ja to mówię. Czyli tak, jeżeli druga noga by nie nastąpiła z tego ruchu, tak, 1:1, nie byłoby tutaj ruchu, no to longi bym chciał rozgrywać nawet powyżej close tutaj. Czyli rynek by musiał pokazać mocny tutaj wzrost, jakąś korektę, wtedy setup jednej kreski, świeczka, ruszamy na te poziomy w ten sposób. Natomiast na tą chwilę nie chciałbym robić nic. Mamy tutaj jeden range, tutaj jest drugi range. Balansujemy od jednego range'a do drugiego range'a, więc tutaj docelowo nie ma czego szukać, ponieważ ruch nie jest wyklarowany na mnie, nie jest klarowny po prostu. Ok, otwarcie za chwilę. Jeżeli nie wiecie, co to jest close, co to jest high i tak dalej, więc zapraszam do wideo na moim kanale. Nazywa się Ważne poziomy cenowe. Tam jest to fajnie wytłumaczone. Uważam, że fajnie to ubrałem słowa i myślę, że nie znajdziecie tego nigdzie. Nawet nie wiem, czy w całym YouTubie nie znajdziecie tego, podejrzewam. No, jeszcze zapomniałem o Open Range Box, tak, to jest mój autorski wskaźnik też. Za darmo oczywiście, na Discordzie. Mamy mikro Nasdaqa. Pamiętajcie, że rozgrywamy propy na mikro Nasdaqu. Dlaczego? Ponieważ macie stop lossa $2000, a 2000 stop loss to jest wasz całkowity kapitał, który możecie stracić, więc docelowo nie operujecie kontem 50 000, 150 000, 250, tylko operujecie takim kontem, takim depozytem, w którym prop wyznacza wam stop lossa. I ten stop loss jest waszym całkowitym kapitałem, więc jeżeli rozgrywacie money management od stop lossa, to robicie to dobrze. Jeżeli macie w propie 2000 stop lossa, to liczycie sobie pozycję do tego stop lossa, a nie do 50 000 kapitału i liczycie ewentualnie procent i straty do stop lossa. O tym musicie pamiętać, bo to jest bardzo ważne, o czym ludzie zapominają, traderzy zapominają kompletnie, w ogóle nie patrzą na money management, tylko otwierają w ogóle duże kontrakty i poszli. I później jest płacz, ponieważ jest 30 kont kupionych i żadne nie zdane. Teraz tak, mamy do czynienia z dywergencją. Zobaczcie, jak to wygląda. Czyli Nasdaq zrobił tutaj, czy tam mikro Nasdaq, jak zwał, tak zwał, nowe low, czyli zaraz zobaczycie tutaj, nowe low. S&P tego nie zrobiło, czyli MES w tym wypadku. Więc docelowo co do zasady trzeba było rozgrywać, jak już longi, to na MES. Natomiast coraz bardziej skłaniam tutaj ku shortom, ponieważ fajny moment wystąpiło tutaj, więc może bym rozgrywał shorty. Natomiast, żeby rozegrać shorty, muszę zobaczyć przynajmniej korektę do VWAP-a. I teraz, jeżeli będzie ta korekta do VWAP-a, to rozgrywać w dół, skoro gap, czyli close z wczorajszego dnia jest tak blisko. No ciężki temat, ciężki na pewno. Więc docelowo postanawiam się wstrzymać jeszcze trochę z decyzją. Poczekam na to, co rynek tutaj dalej rozstrzygnie. Tym bardziej, że jest wzięte tutaj low,
Czyli według mojego scenariusza, tak, to co mówiłem, wzięte low i teraz ewentualnie korekty do point of control czy close z wczoraj. To takie dwa poziomy, które będą przyciągać cenę. Natomiast zobaczymy, jak to dalej się rozwija. Dobra, wchodzę jedną pozycją. Niżej będę tutaj gdzieś dokładki robił. Całkowity stop loss myślę, że zamknę pozycję na minus $500. Całkowitą stratę taką dopuszczam na dzień dzisiejszy. No i zobaczymy, jak to się będzie tutaj klarowało. Także tak to wygląda. Jeżeli chodzi o setup, to jest to po prostu wsparcie średniej i testowanie tutaj tego miejsca, czyli wczorajszego close. Target maksymalny podejrzewam, to będą okolice wczorajszego high. Natomiast tak to wygląda, jeżeli chodzi o breakout. Jeżeli chcecie, możecie sobie tutaj rozrysować to szerzej w ten sposób. Ja po prostu biorę ostatnie dwa szczyty i w ten sposób tutaj staram się to rozegrać. Teraz widzicie, dlaczego ja mam ryzykiem handluję, ponieważ nawet te 100 punktów jakby na Nasdaqu, jeżeli mam koncepcję, na mikro Nasdaqu, nie? Jeżeli mam koncepcję, to nawet te 100 punktów to mogę albo przetrzymać w całości i po prostu uznać, że się pomyliłem i zamknąć pozycję z palca, albo po prostu podzielić sobie to na przykład na 3 pozycje i któreś mi po prostu z tych 3 pozycji zaskoczy, żeby wyjść z tego elegancko na plusie. Pamiętajcie, że najważniejsza rzecz jest to sobie założyć jakąś stratę na dane rozegranie czy na dany dzień i po prostu tego się trzymać. Przychodzi ten minus 500, tak jak ja dzisiaj, 500 dolców, przychodzi te 500 dolców na minusie, zamykacie automatycznie wszystko, platformę wyłączacie, wychodzicie na zewnątrz, gdziekolwiek do domu, czy tam skądkolwiek handlujecie, to musicie opuścić to pomieszczenie najlepiej, żeby was nie korciło, nie kusiło na odrabianie i tak dalej, bo każdy ma jakieś tam emocje i overtrading, czy głupie rzeczy typu właśnie odrabianie strat. Więc tego trzeba się wystrzegać i jak najbardziej uciekać po takiej stracie, a jutro jest nowy dzień, nowe możliwości i często taką właśnie stratę można w kolejnym dniu odrobić jeszcze z nawiązką. To był fajny setup, jeżeli chodzi o shorty, natomiast to nie jest mój kierunek, ale pokażę wam czy tak, czy tutaj, nie? Czyli na tej świeczce trzeba było tutaj wchodzić gdzieś, tutaj stop lossa, nie? No tak mówię, już pokazuję tutaj idealne wejście, tak? Natomiast jakby zejść z interwału, to tutaj by pewnie gdzieś fajne wejście znalazł. Teraz jeżeli chodzi o dokładkę longów, bo też bym to chciał zrobić, to myślę, że powyżej VWAP-a będzie sytuacja tego typu, że pójdą, przetestują, wykres 25300 przetestuję, zrobię jakąś korektę. Tutaj jakby się pojawił jakiś setup jednej kreski, to bym wszedł i zabezpieczył już w tym miejscu pozycję, gdzieś tutaj, tak, powyżej może tych 25300 i teraz targetowałbym tutaj, a na pewno patrzył, jakie będą reakcje na close wczorajszego dnia, ale taki finalny target myślę, że był tutaj, nie wiem jaki to był zysk, ale w granicach myślę $300, troszkę ponad. Bo nie ryzykowałbym tu pewnie więcej niż 2-3 mikrokontrakty na tej pozycji, ponieważ dzisiaj jest dzień bardzo spokojny, póki co, i nie widzę tutaj jakichś większych ruchów, co by mogły spowodować to, żebym czuł się pewnie z pozycją i dokładał do pozycji zyskownej, tak? Jeżeli chodzi o dokładki do stratnej pozycji, owszem, też tak robię, natomiast bardzo rzadko i zazwyczaj tylko jeden mikrokontrakt dokładam, czyli jakby podwajam w stracie. Więcej staram się nie podwajać, bo to nie ma najmniejszego sensu, po prostu uśredniam wtedy takie wejście, jeżeli się troszkę pomylę, żeby jakby nie dawać, od razu nie spisywać pozycji na stratę, nie panikować, także sobie robię takie małe uśrednianie, natomiast dalej trzymam się tego, że moja strata jest te $500, więc nic to nie zmienia, tak? Jest te $500, ja sobie mogę dołożyć nawet i 10 pozycji, natomiast trzymam też sztywne $500 straty. Teraz sobie zaznaczam moje 25300. Jest to po prostu okrągły poziom. Zobaczymy, co się zadzieje z wykresem. Cena nie za bardzo ma się gdzie oprzeć. Nie? Jedyny przystanek, który będzie, to tutaj. Czyli jest troszkę poziomów do pokonania, moim zdaniem. Natomiast zobaczcie, teraz właśnie dużo osób, dużo traderów ma problem z rozpoznaniem momentum. To, co się dzieje teraz, to jest właśnie momentum wzrostowe.
Mam nadzieję, że to wyłapiecie po tym nagraniu. I rynek bardzo ożywił się, nagle ożywił się i w górę ciśnie w górę. To jest takie ożywienie rynku w danym kierunku. Także to jest momentum. Ciężko to wytłumaczyć ogólnie traderom, bo bardzo dużo traderów ma problem z tym, żeby ogarnąć, co to jest momentum. A to jest najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o timing i dobre wejście w pozycję i timing. Takich rzeczy jeszcze można wyrysować sobie tutaj breakout po M5 w ten sposób, bo ten poziom też będzie broniony, może być jakaś korekta, wtedy atakowanie w górę. No, możecie sobie to zaznaczyć. Zobaczcie, ja tutaj nie miałem stop lossa za bardzo, nie, ustawionego. Jeżeli bym tutaj na tak małym ryzyku ustawił gdzieś stop lossa, no to już by mnie wycięło pewnie z 10 razy. Dlatego u mnie, moim stop lossem jest założona strata dzienna. Po prostu wchodzę na rynek 500, 800 dolarów, 300 dolarów na minusie. Uwzględniam taką stratę. Jeżeli taka strata wystąpi, kończę dzień bez żadnego kombinowania, zamykam platformę, wychodzę. I to myślę, że ratuje mnie przed większymi stratami, że mam po prostu taki system swój wychodzenia w stracie. I moim zdaniem jest to priorytet, jeżeli chodzi o takie rozgrywanie rynku. Dlatego często u mnie w sesjach możecie zobaczyć, że ja po prostu tego stop lossa nie używam. Jedynie kiedy jestem na przykład w zagraniu i są newsy na horyzoncie, tak? 10 minut mamy do newsów, rynek się ożywia, no to wtedy muszę już ustawić stop lossa, no bo rynek może tak szarpnąć, że się nie pozbieram, dlatego wtedy ustawiam stop lossa. Często jestem też w zysku, bo ja po prostu, jeżeli jestem w zysku, to nawet trzymam na newsy pozycję, więc docelowo, jeżeli chodzi o konta w propie, to też nie możecie tego robić, ale na niektórych kontach można, na przykład w FundingTix jest konto od razu fundowane, konto zero tak zwane i tam możecie rozgrywać newsy, nie ma żadnych zasad. Zasady wy sobie wyznaczacie i to jest fajne w tym, natomiast na pozostałych kontach już nie możecie rozgrywać newsów, więc to też jest jakby pod to, co ja robię, to już jest problemowe, dlatego mam właśnie to konto zero. Czyli ono jest droższe, bo kosztuje około 400 dolarów, natomiast daje większe możliwości. Dobra, więc mamy nasz magiczny poziom 25 300 i teraz M15 jest bardzo duża. M15 jest mocna, więc zejdę z interwału, zobaczę jak to na M5. No i na M5 już to wygląda fajnie. Zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć M5 wzrostowych, więc ten nasz setup zaczyna nabierać mocy. Również fajne wejście, zobaczcie, ale troszkę późniejsze, widzicie? Nad tą linią trendu tutaj. Również fajny breakout nad VWAP-em był, nawet fajniejszy setup niż ten mój, bo na większej dynamice ruchu. Zobaczcie, można było wchodzić tu lub tu i stop lossa taki troszkę większy powiedzmy tu, mniejszy tu, natomiast ja wolę zawsze pod średnią EMA i pod jakimś tam logicznym dołkiem po korekcie, więc tutaj stop loss by był, nie? Jeżeli ktoś oczywiście używa stop lossów. Czyli te poziomy close widzę się różnią i to też o tym mówiłem, że platforma inaczej czasem wyrysowuje niż giełda CME. Zobaczcie jak tutaj teraz na tym close z piątku cena siedzi. A platforma wyrysowała tutaj. A CME tutaj. Jeszcze sprawdzę sobie na CME na stronie. 25 305 dokładnie. No i tyle jest. Więc muszę bardziej respektować teraz ten poziom z H1. Zobaczcie. Ten poziom jest z giełdy CME, więc docelowo on jest mocniejszy niż ten poziom wyliczony z platformy. To może nie ma takiej jakiejś dużej różnicy, bo to jest różnica 20 punktów, troszkę 21, natomiast no troszkę jest tej różnicy w punktach i muszę brać bardziej pod uwagę ten z CME niż ten wyliczony przez platformę, ponieważ tutaj te dane dostarcza po prostu Tradewate i te dane mogą się po prostu różnić od tych z CME. Dobra, teraz tak, jest po 17, więc ja bym tutaj nie chciał za długo siedzieć. Dokładkę robię w tym miejscu. Buy stop limit daję gdzieś tutaj nad tymi szczytami i teraz jeżeli będzie momentum dalej wzrostowe, fajnie trafiłem, bo jest teraz korekta. Jeżeli ten ruch ma być podtrzymany, no to po korekcie gdzieś w tej okolicy fajnie by było zobaczyć kolejne wzrosty. Jeżeli ten ruch będzie podtrzymany, no to wyżej tutaj tego high chciałbym się zebrać na longi z drugą pozycją.
i wtedy rozegranie na high. Natomiast jedyna rzecz, jaka mnie męczy, to zobaczcie, wczorajszy high jest przetestowane na S&P. To mnie jedynie martwi tutaj, że Nasdaq jest słabszy, a ja jestem w longach na słabszym indeksie, zamiast zrobić to na mocniejszym indeksie, czyli na MES w tym wypadku, adekwatnie do MNQ, powinienem rozgrywać MES, czyli mikro S&P, jako mocniejszy indeks, a rozgrywam longi. Natomiast postanowiłem dzisiaj rozegrać właśnie longi na Nasdaqu, z tego względu, że zobaczyłem range. Po prostu tutaj jest range jakiś i chciałem rozegrać powrót do górnych granic tego range'u na mikro Nasdaqu. Ale ewidentnie jest Nasdaq dużo słabszy dzisiaj niż S&P. Dobra, jest po 17, zabezpieczam. Jeżeli nie zobaczę dalszych wzrostów, dalszego momentum na wzrosty, to wyrysuję sobie tutaj taką linię. Jest to linia jakby trendu wzrostowego, tak? Są jakieś fajne reakcje. Mamy raz, dwa. Jeżeli tu nie będzie mocnego wystrzału, to nic nie tracę. Dzisiaj wychodzę praktycznie na break-even. Być może po przebiciu tej linii jeszcze spróbuję shorta, stop loss nad średnią i target gdzieś tutaj w okolicy tego low. Po M5 będzie zebranie tutaj tych stop lossów. 25 200. Z trzecim kontraktem tu bym się rozstawiał. Mniej więcej nad close. Chciałbym troszkę miejsca dać, żeby dokładać troszkę nad close, czyli jak mamy tutaj ten close z platformy, chociaż go nie bardzo powinienem liczyć, bo settler, czyli wyliczenia z CMS są troszkę w innym miejscu, więc tak co do zasady powinienem tutaj się dokładać. O, mniej więcej. O tak może. Powinienem tak się rozłożyć ze zleceniami, bo jak zobaczycie na A1, to jest ten knot. Widzicie? To jest gdzieś w tym miejscu. Więc docelowo, jeżeli rynek by miał iść w górę dalej na te poziomy, no to tutaj nad tym breakoutem, czyli nad złamaniem tego szczytu tutaj, chciałbym się zebrać kolejnymi pozycjami. A że nie mogę się sugerować dzisiaj close z platformy, czyli z Ninja Tradera, z Tradevate, bo konto jest na Tradevate, więc Ninja Trader jest jakby tylko platformą dostarczającą, pośrednikiem między nami a Tradevate, więc docelowo tak to wygląda, że muszę się sugerować właśnie poziomami ze strony CME. Dlatego tak jak Wam mówiłem już chyba w nagraniu z ważnymi poziomami, trzeba przede wszystkim zwracać na ten poziom uwagę z wyliczeń CME, a dopiero później sprawdzać, czy ten close w platformie Ninja Trader zgadza się z tym close. To jest ten sam poziom. Jeżeli nie, to bierzemy settler pod uwagę. Dobra, kasuję zlecenia, bo to raczej zaraz będzie stop loss, czyli break even powiedzmy. I nie ma tutaj co więcej szukać. Dzisiaj jest 17:16, więc widzicie jak ten rynek wygląda dzisiaj od popołudnia. Jak gówno jednym słowem. Także tutaj się nic nie dzieje. Jest jakiś range. No w ogóle na S&P jest bardzo mały wolumen dzisiaj, więc podejrzewam, że gdzieś uciekł ten wolumen. Dobra. Kasuję zlecenia. No i break even dzisiaj. Nie będę nic kombinował. Myślę, że założenia swoje spełniłem. Chciałem rozgrywać longi, byłem w longach, natomiast dzisiaj po tym rynku oczywiście od razu zauważyłem, że no, rynek jest słaby tutaj, że no, nie ma ruchów, nie ma wolumenu, nie za dużo się tutaj będzie działo, więc docelowo też nie ma co siedzieć na siłę i szukać, tak jak to mówiłem wcześniej, zagrań. Trzeba kończyć, jutro też jest dzień, może wolumen jutro będzie większy, może coś się zadzieje więcej. Natomiast na dzisiaj nie ma co tutaj przeciągać. Pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu, żeby ten kanał nie osło dalej. No i co? Zapraszam też na Discord bez stoplossa @gmail.com. Natomiast wszystkie informacje, także maila, na którego należy kontaktować się, wszystko znajdziecie w opisie. No i co? Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych materiałach.